Labisang gatos na residentes kan Barangay San Ramon, Barcelona, Sorsogon ang naging benepisyaryo kan pig-opresir na libreng haircut kan sarong grupo nin para upaw o barbero kan nakaaging simana. Binuksan ang aktibidad para sa gabos na edad. Pira nga ni sa mga nag-aprobitsar kaini sinda Lolo Antonio, asin sinda Nanay Virginia, asin Marlene. Aking pasalamat namin dahil sa pagpunta nila rito, nabigyan kami ng mga benepisyaryo na paglibre na paggupit. Saka ako na mo pasalamat kayo nakakanis sila din eh. Ay, napakasaya ko, ma'am. Kung nakakalibre kami sa paggupit dahil ang pagpagupit ba ganyan mahal mo na. Papasalamat ako sa mga barbers page. Nakalibre sing gupit ang mga tao din eh. Ugmaman si punong barangay Nilo Falcotilo na sa kadakulan na lugar sa Bicol, napilian sa indang barangay na pagkondisiran kan aktibidad. Dako ini nabagay para sa amo na taga San Ramon, diri nakapabururog din sa amo. Pagkakataon na niya nira, nauna pa sa salamat ay na inabot kami sini na charity haircut. Na dati nakikoperar siya sa amo na mahimo si rason din. Ang grupong The Barbers PH ang nasa likod kan aktibidad. Saro sa mga miyembro kaini si Joven Servan. Sabi niya, maugma siya na makapagtaonin libreng haircut sa iyang mga kababayan. Ali nagsama-sama kami mga barbero. May advocacy kasi kami na advocacy na makatulong sa mga charity tulad ng mga mahirap, mga kababayan nating Pilipino na kahit paano may libre namin silang gupit. Sigun naman sa pamayokan grupo na si Edwin Hizarsa, ang libreng serbisyong inian pig-opresir ninda para man sa primerong anibersaryo kan sa indang grupo. Kasi minsan mo lang gawin yan eh sa mga kababayan natin na kailangan na mabigyan mo ng kasiyahan kahit sa pagugupit lang. Hindi mo ramdam yung pagod pag ganito ang ginagawa mo. Kahit na pawisan ka na, baliwala yan. Pagkatapos yan, masaya ka pa rin. Ganun lang ang buhay ng barbero. Apwara sa libreng haircut, nagkaigwaman in food feeding activity ang grupo, asin pananaonin mga libro sa mga chikiting. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Culinar.